Awutinya ishyamba ahubwo atinya icyo yahuriyemo naryo ni amagambo umunyarwanda yavuze neza ndetse kandi bikaba bihuye neza n'ibikomeje kuba kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Inkomere za FARDC, FDLR, abacanshuro bavuye mu gihugu cy'Uburusiya ndetse n'abandi bose biyemeje guhangana nayo mu 2023, dore ko inkomere zose ndetse n'abarwanyi bose bakomerekeye ku rugamba bamaze kurizwa indege ndetse bakaba batangiye guhungishwa mu mujyi wa Goma, batinya ko ngo M23 yafata uyu mujyi ndetse kandi izi nkomere zikaba zatikirira muri ibi byaba bigiye kubera mu mujyi wa Goma y'urwikango ni rwose. Ndetse kandi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni nako Perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ashaka ubakomeza kwegekaho intsinzwi y'ingabo ze, ndetse kandi na politiki na diplomasi bye bikomeje gukemangwa n'abatari bake muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni nako hakomeje gukekwa ko uyu mugabo Perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo ngashobora kongera gutera ipine amatora agomba kuba mu mwaka wa 2023 nyine mu kwezi kwa 12, ngakaba yayegereza inyuma, dore ko akomeje kuvuga ko intambara ya M23 ikomeje gukoma mu nkokora imyiteguro ndetse n'ibindi bikorwa byose by'amatora. Ari nayo mpamvu akomeza kuvuga ko ngazakomeza kurwanya igihugu cy'u Rwanda na M23 kugeza ku mwuka we wa nyuma, ndetse abenshi bakomeje kuvuga ko koko amatora ashobora kutazaba. Ese koko uko n'ukuri? Ndetse ibi koko byaba bifite aho bihuriye, dore ko ku munsi w'ejo indege ya Sukhoi 25 yahanuwe nayo mu 2023 ikaza isanga igifaru gikomeye kandi cyagitwawe n'Abarusiya cyamaze gutwikwa nayo mu 2023 ahitwa mu Ibambiro. Tugwa ikaze ku buryo burambuye na makuru y'umutekano na diplomasi. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero hepfo y'amazu kandi subscribe cyo turushaho kubana umunsi ku munsi kandi amakuru yacu ajya kugezaho uwa mbere. Tugwa ikaze. Umujyi wa Goma usanzwe ari umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ngo waba uri hagati na hagati nk'uko bitangazwa n'abashinzwe umutekano muri uyu mujyi, nyuma yo kubona ko 40% ushobora kugwa mu maboko y'inyeshyamba za M23, bityo bahitamo gutwara inkomere zose zari zirembeye mu mujyi wa Goma mu bitaro Kinshasa. Bose akaba ariho bahise bajyanwa. Izi nkomere nk'uko isoko ya Rwanda Tribune iherereye mu mujyi wa Goma ibitangaza, ngo zatangiye kujyanwa mu murwa mukuru ahagana saa 10 za mu gitondo. Izi nkomere zatwawe n'indege 3 zose. Uyu mujyi wa Goma usa n'umaze kugenzurwa n'inyeshyamba za M23, n'ubwo ingabo za leta hamwe n'abacanshuro batandukanye barimo abo mu itsinda rya Wena Group ndetse n'inyeshyamba za FDLR, Maimai, Nyatura, SMC, APCR, Niya Kutumba n'abandi, ariko byanze biba iby'ubusa. Izi nyeshyamba zirutse gutangaza ko ikiziraje ishinga atari ugufata ubutaka bwinshi, ahubwo ko icyo bashyize imbere ari ugutabara imbaga nyamwinshi z'inzirakarengane ziri kwicwa n'inyeshyamba za FDLR zifatanije na FARDC. Nyamara ntacyo abayobozi b'igihugu bavuga kubikomeje kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Leta ya Kongo yafashe umwanzuro wo guhungisha izi nkomere nyuma yo guhungisha intwaro nyinshi zari mu mujyi wa Goma bakazirikana ikeza i Bukavu mu rwego rwo kuzirinda ko zafatwa n'izi nyeshyamba. Si ibi gusa, kuko ejo bundi n'ubutumwa bw'umuryango w'abibumbye bukorera muri Kongo MONUSCO batangaje ko bahagaritse ibikorwa byabo byakorerwaga mu kirere cya Goma by'agateganyo kubera ikibazo cy'umutekano w'indege zabo muri aka karere, nyuma y'uko imwe mu ndege zabo yarashweho nyamara ntihamenyekana ubu wabikoze. Nyuma y'ibyo byose biravugwa ko uyu mujyi isaha iyo ari yo yose uyu mujyi wagwa mu maboko y'izi nyeshyamba nta kabuza. Ari nayo mpamvu abenshi bakomeje guhungisha imiryango yabo, ndetse igisirikare nacyo kigahungisha bamwe mu nkomere zabo, dore ko abagejeje i Kinshasa tayari intwaro ziremereye kandi zikomeye zose zamaze guhungishwa zagejejwe mu mujyi wa Bukavu. Ese uyu mujyi wa Goma uraza gusigara ari uwande? Biraza kugenda bite? N'ibikomeje kwibazwaho ndetse n'ibikomeje gutekerezwaho n'uwo ari we wese. Intambara ya M23 izakomeza cyangwa izahagarara? Ibyo byose nta gisubizo biratangirwa, kuko Perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo akomeje kwinangira umutima ndetse agakomeza gushishikariza abaturage, abenegihugu ndetse n'igisirikare gukomeza gukora iyo bwabaga, kuko byanga byakunda M23 igomba kuzasibangana mu mateka y'isi ndetse no ku ikarita ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi ariko biri kuvugwa mu gihe